kata si isehkenNa, enda me kata si atendu ipakeken kami i bas kegeluhen, seh makana iergaken kami kegeluhen kami. Iergaken kami kesempaten si iberekenNdu denga man kami, lako banci nggeluh i babo doni enda. Seh makana, seh pagi paksana, itadingken kami doni enda, itadingken kami ka pe si mehuli nandangi si nursur kami. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, ngerana dage Kam, Bapa, erkuasa Kam nandangi kemahenNdu. I bas gelar Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka pustakata. Erpalasken 2 Timotius 4. 2 Timotius 4 ayat 6 seh ayat 8. 2 Timotius 4 ayat 6 seh ayat 8, iogeken kami jenda nari. Tapi aku enggo seh paksana ipersembahken. Enggo seh paksana aku nadingken kegeluhen enda. Enggo kupala-palai asa ngasupku i bas perlumban e. Enggo seh aku ku garis batas, janah enggo kucikep kiniteken e. E maka genduari enggo sikap pemere kemenangen e guna iendesken man bangku. E me rudang-rudang kebenaren si ibereken Tuhan, Hakim si adil, si iberekenNa man bangku i bas wari e. Janah pemere e labo man bangku saja, tapi pe man kerina kalak si nimai kerehenNa alu erkeleng ate. Seh jenda katana. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema si seh man banta i bas minggu pengujung tahun gereja i bas paksa enda e me kap, lit paksana nadingken kegeluhen. Adina bahasa simpelna, lit paksana mate kita, nina. Tapi ope lenga seh paksana e, kai si harus ilakoken, erlajar kita arah kai si isehken oleh Rasul Paulus. Kekelengen ni Tuhan, apai ndai jenda kita si rumah nari gulut kal siakap ukurta. La pedah angkatan ya, angkat saja bas pusuhta. Pasti lit kita rumah nari seh kal gulutna ukurta. Lit ka me enda kita si rumah nari ndai erbebe ras temanta, erkiteken kai tedeh ateta gelahna ikut ia ku gereja. Enggo pe saren-saren langkang lalap. Tapi bagem, akulah gia, piahna kai, rumah nari pe ande kona ke tiap tahun, tiap tahun, tiap tahun kal e lalap pergumulenku, saja lo dalih Tuhan bagem. Lit ka me ndai kita, rumah nari seh kal sukacitana kita. E makana perban sukacitana megara ka bajuta, lit ka si diberu megara ka biberna. Erkiteken kai seh kal riahna ukurna. Erbage-bage latar belakang kita. Seh kita ku gereja enda. Dikune tatapndu temanndu e, tehndulah bagin si apai ia e. Tatap min ia, bagin si apai nge enda temanta si reh i bas paksa enda. Kekelengen ni Tuhan, dikune kita iperhadapken i bas kematen. Ketika kita diperhadapkan dengan sebuah kematian, mungkin melala kal situhuna penungkunen-penungkunen si seh man banta. Si mungkin kita orang tuata si enggo lawes, ntah mungkin perbulangenta lanai ras kita, ntah anakta si lanai ras kita, Melala situhuna, dikune kita menghadapi situasi kita harus ditinggalkan oleh orang yang kita sayangi, banyak statement-statement yang terjadi nandangi kita. Adi aku mbarenda, tahun 2010, nande tengah jabu enggo nadingken kita, 2010 bulan 12, 2010 bulan 11-na kami isuruh guna mendaftarken diri guna ise atena ngikuti ujian proposal untuk mengikuti sidang meja hijau. Ise atena si ndungi kerna kuliahna, melapor nina, e makana kulaporken diriku guna ikut ambil bagian mengikuti seminar proposal. Bulan 11 e kudaftarken diriku, sebab tambah-tambahi pe kari kuliah, perbaiki pe kari nilai, lanai bo terperbaiki ateku, e makana enggo me ya bage-bagen. Lit pe banci pekena, la pedah ya. Yang sepenting enggo sai kudaftarken diriku ujian proposal. Bulan 12, mulai bulan 1 ipesikap me kerina bagi kita lah me. Enggo mulai genduari nari biasana pernandena kai nge man tukuren, uga nge hiasen rumah, kai nge roti man bahanen untuk bulan 1, e biasana e me keriahen ukurta guna menghadapi bulan 12. Bage ka me si ilakoken kami. Tapi tanggal 27 bulan 12, kepeken sura-sura Dibata, bagem sura-surana. Tire enggo man pekenan kerina, taplak meja enggo mbaru kerina, roti enggo sikap kerina, ngatakenca makana kita lanai seh seminggu akan melewati tahun 2010, bengket kita ku tahun 2011. Tapi kekelengen Tuhan, sura-surata la kepeken sura-sura Dibata. Kerina si man pekenanken, kerina si enggo sikap ibahan beru Karo ndai, kepeken e guna nikapken diri kami, ntah labo pagi ngasup anakku enda, dikune la kupesikap genduari, ntah pagi lanai bo lit rotina tena. Tapi kepeken ketika menghadapi kematian, reh me ningku i bas ukurku, man kai roti enda adi aku la ernande? Man kai tire enda adina memang pejile gia rumah enda adi hatiku tidak bahagia? Mungkin kekelengen ni Tuhan, ketika kita menghadapi sebuah kematian, kita mungkin diperhadapkan dengan sebuah penungkunan, engkai maka harus bage Tuhan? Engkai maka harus kami? Kenapa harus anak kami yang kecil? Engkai maka harus terkira si nguda-nguda denga kal ia i lebuhndu? La kin banci leben aku, bage kap kin lit belas-belas tua-tua. Adina dikune anakna nguda denga leben i lebuh Dibata, seh me makana lit belas-belasna, Tuhan, engkai maka harus ia? Kitik denga anakna, engkai maka aku si enggo metua bage lalap? Engkai maka harus ia? Madin aku saja min. Banyak hal-hal yang kita belaskan. E makana situhuna kekelengen Tuhan. Mungkin adina Saitun ntah pe kam si usia 50 tahun ku datas, si inget liturgi model si pemena, i bas pengujung tahun gereja, situhuna i je ibelasken ngulihi kerina kekelengenta si i bas tahun 2023 i lebuh Dibata. Asa kai kerina kekelengenta si enggo lawes nadingken kita, situhuna i bas wari enda kembali ibelasken gelarna guna nginget ternyata dia tidak lagi bersama kita. Ntah pagi pe sangana tedis aku bage, ntah pagi pe lanai bo idahndu. Seperti itulah kehidupan. Tapi kekelengen ni Tuhan, i bas menghadapi si bage rupana, kai gia si menjadi penungkunen kita, kai si menjadi harapan kita, kalau memang sudah dikatakan Tuhan, "Mari nakku," jawaban kita kai? Uga, timai Tuhan, lengap kuperani pageku. Ketika Tuhan ngatakenca, "Mari nakku," nina, Kai jawabenta? Timai lebe Tuhan, lenga erjabu anakku. Ola lebe Tuhan, adina nguda denga kal aku lebuhndu, ntah Sakaria ka bapa si Yanua, buatna ka kari jadi nande anak-anakku. Banyak hal-hal yang mengatakan man banta, "Aku tidak siap guna lawes nadingken doni enda." Tapi kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, kita ipersingeti arah kai si ikataken Rasul Paulus, memento mori, nina. Me sieteh memento mori? Ingat hari kematianmu. Kataken lebe man temanndu e, memento mori, nina. Bahasa Indonesiana belasken, ingat hari kematianndu, nina. Terkadang kita, i bas kegeluhenta kita hanya nginget-ngingetsa kai si jadi utangta kapken. Anakku lenga sekolah lah, pageku lenga pesikap lah, juma tading-tadingen orang tua lenga bagi lah. Ikakken lalap si inget-inget, seh makana lenga kita siap untuk nadingken doni enda. Erkiteken kai kita hanya mengingat bahwa masih banyak PR-ku, masih banyak tugas yang aku berikan. Tapi kekelengen ni Tuhan, ketika lit kalak si deban lawes, reh me ninta i bas kata-kata, "Enggo seh padanna man Dibata," ninta. "Enggo dong tugasna. Enggo sai kerinana." Tapi engkai maka adi kune lit penungkunen man banta, "Enggo nggit kam mate?" nina, gua jawabenta. Itu adalah hal yang sangat berat untuk kita jawab. Tapi wari enda i bas pengujung tahun gereja, enda me jadi sada penekanen man banta, segelahna adi kune pagi lit sada statement Dibata man banta, "Nakku, dah siap kerjandu, nakku, mari reh kam man bangku." Sada jawaban kita, "Ya Tuhan, aku siap. Aku sudah siap, Tuhan." Sebab dikune pe pegeluhken denga kita, tambah-tambah nge enda beratna me bage. Tambah nge enda perbeben enda. Tapi dikune enggo salang sai kerina, tidak ada lagi yang harus kita pikirkan. Kekelengen Tuhan, surat kerna Rasul Paulus nandangi Timotius. Timotius enda e mekap anak rohaninya Rasul Paulus. Seh kal jadina atena. Seh kal kelengna atena. Kam gia me lit jenda bestindu, besti. Lit bestita me? Ada besti kita. Terkira dikune sohib kita, sahabat kita, kita akan selalu berusaha untuk membuat yang terbaik man temanta. Dikune erbebe ia, kita akan berusaha seh makana aku juga mampu untuk memberikan kekuatan kepada dia. E makana kekelengen ni Tuhan, surat si isehken Rasul Paulus nandangi Timotius, enda e mekap surat jadi kekuatan nandangi Timotius. Karena Rasul Paulus ingin memberikan kekuatan man Timotius, hidup ini nggak enak. Geluh enda seh kal beratna. Geluh enda la bagi pola fikir kita. Sebab kerina mungkin kita pasti ngukuri ras ersura-sura hidup ini enak-enak aja, me bage. Dikune memang bage ateta gulen, bage min man ndeharangku ah. Dikune bage perbulangen kalak, bage ka min perbulangenku ah. Bage-bage kaken pola fikir kita. Tapi Rasul Paulus ngatakenca nandangi Timotius makana tidak seperti itu. Buka mata pikiran kita. Buka mata hati kita bahwa hidup ini sangat tidak enak dikune iukur-ukurken. Tapi ketika kita erkiniteken, la pe ntabeh seh kal melamna. E kaken, la ntabeh, tapi seh kal melamna. Sangat rumit, tapi menahang kal njingkangkenca. Kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 6, 2 Timotius 4 ndai ayat 6, kai nina Rasul Paulus nandangi Timotius? "Enggo seh paksana aku nadingken kegeluhen enda." Terakhir kuinget, entah mungkin kita punya suatu sejarah kehidupan, lit orang tuata si katakenna, "Nakku, aku nggak lagi lama ya. Persada-sada arih kena ya, nakku." E makana persada arih kena, pakeken kata Tuhan, tetap semangat ya, nina. Lanai timai warina siakap e icakap jagar-jagarna. Tapi ternyata la nimai warina lawes ia. E biasana seh kal jadi inget-ingeten kita. Si seh kal sedakna lawes orang tuata kai pe la lit pedahkenna. E makana rusur kal bas kerja-kerja, reh me nina anak tengah jabu e pernah begi kami bas ingan pelayanenta. Makana katakenna, "O Bapa, uga nge penadingkenndu e? La ka lit pedah kai pe si berekenndu man kami. Gua nari nge enda, kai nge harus silakoken?" Ope lenga lawes nande, kai nina bage, "O calon pandita," nina, "aku sekolah denga nge. O calon pandita, lebuh ge bapakndu. Makan bapak, Mak. Lebuh lebe ia. Tolong pandita, lebuh ge bapak. Kam enggo tehndu gua bapak, adina lenga man harus man timai lebe. O pandita, lebuh bapak." E makana telpon bapak, "Pandita, totoken aku," nina. Dung kenca totoken je lawesna kepeken. E makana kekelengen ni Tuhan, aku hampir 3 tahun la kupang notoken kalak si sakit. Sebab dikune kari totoken lalah mate anak ah ndai teku. Sebab dalam kerohanianku, dalam pengalaman rohaniku, aku sangat menyesal sebab aku ngatakenca lalah erkiteken totoku ndai makana mate nandeku ndai teku. Adi la ndai kutotoken me labo ia mate bage, tapi genduari lanai lit kebiaren. Hampir 3 tahun, 4 tahun aku bergumul kerna notoken kalak si sakit. Tapi aku sudah selesai dan aku berdamai dengan itu. Kita uga. Enggo nge kita berdamai dengan diri kita untuk menyiapkan hati kita seh makana ada paksanya aku lanai lit ndeharangku. Lit paksana aku lanai lit perbulangenku. Lit paksana aku lanai ras anakku. Dan hal yang seperti itu terkadang dikune ukur-ukurken seh kal suina. Tapi Rasul Paulus ngatakenca man Timotius, makana lit pagi paksana kita nggak lagi sama, Timotius, nina. Seh me paksana aku nadingken kegeluhen enda. Tapi ketika kita tidak lagi sama, jangan pernah uraki semangat pelayananndu. Itu yang dikatakan Rasul Paulus. Ola erkiteken ras kita makana semangat kam melayani. Lanai pagi je aku, semangatlah tetap melayani. Itu yang ingin disampaikan. E makana kekelengen ni Tuhan, ola sipandangi temanta dikune lanai je temanna tambah sikapna ia. Ola sipandangi temanta lanai je teman geluhna tambah sukacitana ia. Rasul Paulus menekankan bahwa la pe nari je aku, bertambahlah sukacitandu. Lanai pe kita ras temanta, bertambahlah sukacita kita. Itu yang ingin dikatakan Rasul Paulus. Karena apa? Kita punya batas kerina enda. Kita punya batas untuk tetap bersama. Kita punya waktu yang mungkin bisa Tuhan sudah katakan, "Nakku, kam hanya bage kin lit temanndu. Kam, nakku, hanya bage kin batasndu ras anakndu." Dan ketika itu sudah sampai, kam sudah punya persiapan untuk melanjutkan masa depanndu. Itu yang dikatakan Rasul Paulus. Tempa kuakap enda bagi pertandingan. Enggo seh aku ku garis finish e. Apa yang harus aku lewati dalam pelarian ini? Lit rintangan si man jingkangenken. Lit becek si man tingkahenken. Lit mungkin erbage-bage perdalinen yang memang harus aku kerjakan. Tapi Rasul Paulus ngatakenca, "Aku sudah sampai ke garis finish itu. Aku sudah sampai," nina. Kai kin tole ah, nina Rasul Paulus. Adina si meluat ndai, seh kel aku luatna. Adi si nggasgasi kalak si erkiniteken enggo kubahan. Adina kisat ku gereja ndai enggo kulakoken. Adi si tutus ndai enggo me enda kudahiken. Adina enggo meling erkiteken erbahan si mehuli ndai enggo kualoken. Tole ah kai nari kin. Semua sudah dirasakan Rasul Paulus. Dan ia ngatakenca man Timotius, "Idahndu aku? Kan taundu bagaimana kehidupanku? Bas penjara pe aku, tatapndu sukacitaku." E makana kekelengen ni Tuhan, semangat pelayanan yang dilakukan Rasul Paulus nandangi kerina anak rohanina sada ngenca. Dia tidak menunjukkan dukacita hatinya kepada orang lain. Kita me la bage me. Si gulut e pe teh kalak min gulutta. Me bage ka. Si mesuita e pe teh kalak min mesui bas aku ateta. Tapi Rasul Paulus tidak. Dia tidak pernah mengeluh dalam sebuah pelayanan. Bas penjara pe ia, kai nina, "Kukataken bujur man Dibata, kuinget kenca kam." Dia tidak pernah menunjukkan, "Seh kel stresna aku, erkiteken dahin Tuhan e masuk penjara aku." La pernah bage nina. La pernah ia nuduhkenca makana, "Pusing kel aku ngadep-ngadep kerina perpulungen Tesalonika enda." La pernah bage nina. Tapi dia selalu menunjukkan sukacita pelayanan seh makana kekelengen ni Tuhan. Itu juga jadi modal anak rohaninya. Kita uga. Adina kita pe selaku orang tua dekahen kita mengeluh kerna perdalinen pelayanan gereja, ola kel pagi bingung kita, anakta pe mengeluh kerna dahin gereja. Dikune kita pe terlalu banyak pandangan kita terhadap serayan Tuhan, ola kel pagi mamang atendu, anakta e pe pagi pandangina nge pertua diaken. Ketika kita pe genduari nari terlalu banyak pikiran negatif kita terhadap dahin pelayanan gereja, ola kel pagi mamang ateta, anakta pe pagi bage kang pandangenna terhadap GBKP enda. E makana Rasul Paulus, ope langa ia mate, kehidupannya itu selalu dipenuhi dengan hal-hal positif di dalam kehidupan. Seh makana kerina anak rohaninya sangat menyenangkan bekerja bersama Tuhan, nina. Karena apa? Karena dia punya bapak rohani yang luar biasa. Lang adi ninta ikutken kel Yesus e seh kel susahna ninta me bage. Sebab kai? Yesus e harus isalibken. Yesus e harus bage ninta. Tapi Rasul Paulus langsung dia menyatakan itu di dalam dirinya. Aku menjadi cerminen nandangi kalak si deban. Tidak banyak pandanganku terhadap kerja buat Tuhan. E makana lit lagu me bage nina, "Kerja buat Tuhan selalu manis e." Seh kel manisnya hidup dengan Tuhan. Ketika kita mengimani hidup dengan Tuhan manis, nen anak keturunan kita juga seperti itu. Bahagia kel ia hidup di dalam Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan, bahan ogenta, aku agak sedikit bergumul situhuna kerna bahan ogenta. Sebab bahan ogenta enda tentang silsilah, me bage. Tentang silsilah, kai nge hubungenna ras tema i bas pengujung tahun gereja enda. Tapi ternyata kenca gargari kami nen kami ka referensi si deban-si debanna. I bas pasal 4 kekelengen ni Tuhan, i bas pasal 4 i jenda itulisken kepeken terombo kerna sinursur Kain. Si nursur Kain e mekap Kain si munuh seninana Habil. Ternyata kekelengen ni Tuhan, adina tatap secara surat, i bas penulisen kerna si nursur Kain e, la ibahan beligan kerna umur katawari ia mate. Coba cekndu min, Kejadin 4 ayat 17. La lit i je itulisken kerna katawari ia mate. Lang adina terombo si debanna, rata i jenda kerina ketika umur sekian, tubuh anakna si enda, mate ia i bas usiana sekian, bage-bage rata-rata i bas padan si ndekah. Tapi i bas penulisen kerna si nursur Kain tidak ditulis. Ternyata kekelengen Tuhan, engkai makana la itulisken? Sebab si nursur Kain enggo mereken sada ajaren si la mehuli nandangi jabuna. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas usia Adam, si i bas ia umur 130 tahun, i je me igancihken anakna si mate sange si Habil, igancihken jadi Set. E awalna. Seh makana kekelengen ni Tuhan, ketika mulai arah si e, i je me kembali ituriken alu mehuli, janah keturunen Kain enda, i bas rehna banjir si mbelin, i je me kematen si nursurna e, retap kerina. Artinya apa? Ternyata aku melihat uga kin pengkawiten antara minggu pendungi tahun gereja kerna lit paksana nadingken kegeluhen, ngatakenca man banta, ula sempat peltep si nursur si mehuli i bas jabuta. Ola sempat peltep kai si nisuraken Dibata nandangi kita. Ate Dibata min kerina terombo si lit i bas kita, e mekap terombo si ngelakoken si mehuli nandangi Dibata. Seh makana adina i bas padan si ndekah semakin tinggi usia, ternyata semakin tinggi berkat Tuhan. Usia itu menentukan bagaimana berkat Tuhan melimpah di dalam kehidupan. Ola ka kataken genduari, berarti adina kitik ia mate la kak tinggi berkat Tuhan, labo bage, ia i bas padan si ndekah. Mulai i bas kitab Pemasmur, enggo ikataken hanya 70 tahun. Tapi engkai makana seh genduari lit anak bayi pandita, lit anak SD, lit ka si langa erjabu, langa seh. Suka-sukanya Tuhan. Katawari atena. Apakah buluh enda nguda denga guna ijadiken rires? Apakah agak sitik metua ka segelahna jadi obor? Atau enggo kenca kerah ibuat segelahna jadi ranting penggarai? Suka-sukanya Tuhan. Katawari atena ipakena. Katawari atena ilebuhna ate-ate Tuhan. Kuncinya sada ngenca, pesikap dirita. Pesikap dirita untuk bisa menggapai apa yang Tuhan inginkan. Kita lit sitik bedata, lang adina temanta, ia enggo kenca mate pe, lit denga nina gegeh toto keluarga. E makana uga pa pe tingkah lakuna sanga nggeluh denga, asal bersikeraslah kerina keluarga noto kenca gelah nasasapken, mereka mengimani akan dihapuskan. Tapi kita kalak Kristen, kita tidak seperti itu. Berkat Tuhan sudah Tuhan limpahkan man banta. Kunci tiket e enggo sialoken. Me enggo alokenndu tiket e, tatap min tanndu enggo je nge tiket e. Tuhan sudah memberikan tiket itu. Tiket e enggo sada-sada iberekenNa man banta, ndai nakku enda tiketndu pagi dengan kematen AnakNa Yesus Kristus. Tapi si jadi penungkunen ola pagi salah naik pesawat. E ngenca. Tiket itu sudah ada. Tiket itu sudah di tangan. Kita sudah mendapatkan keselamatan yang luar biasa yang diberikan Tuhan. Tapi mungkin saja kita salah jalan. Aturna naik Garuda, gelahna murah ya, lo dalih, Lion Air pe lo dalih, delay pe lo masalah ninta. Me lo seh. Enggo pesikap Dibata naik Garuda luar biasa. Tapi erkiteken cara pilih kita yang tidak tepat, la kita seh ku tujun yang sudah Tuhan siapkan. E makana kembali ku kita. Ingat sekali nari, memento mori. Ingat wari kematianta. Mungkin besok, mungkin lusa, mungkin nanti sore, ise pe la metehsa. Tiket sudah di tangan, kita tinggal berangkat. Tapi yang jadi penungkunen e mekap, uga perdalanta ku jah. Apakah kita tetap setia mengikuti cara kerjanya Tuhan? Atau kita hanya mengikuti sura-suraku saja? Seh makana enggo pe bereken Dibata tiket man banta, tapi kita tidak sampai ke tempat yang Tuhan harapkan. Kembali kepada kita. E makana kekelengen Tuhan, selamat menjalani kehidupan, selamat menjalani menikmati wari-wari terakhir. Ope lenga kita lawes nadingken doni enda. Seh makana bagi kai nina peribahasa, manusia mati meninggalkan nama. Nama kai nge si tadingken? Lalah si tadingken, ia adi nina bapa si anu ndai bage kin barenda nari, lalap kin gas-gas si dahinna nina. Nama apa yang akan kita tinggalkan? Ataukah namata bage, mera-mera bage pagi kita? Is, je min ndai nande si anu ndai me, seh kal sikapna banna tiap Natal nake. Je min pertua si anu ah ndai me, ia ndeko, adi je sange mbarenda ia, semangat kal ia ngiahken kami kerina, enda lanai ka eteh ugana ke, bage min kita pepagina. Gelah ola kari nisan hanya tading nisan, lanai inget kalak uga gia kita. Selamat menikmati hari, selamat menikmati sisa penghujung kehidupenta, si lenga sieteh katawari kita. Tapi mari tetap sibereken si mehuli man Tuhan, segelahna malem ateta, malem ate Dibata. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan. I bas wari enda enggo ipersingetindu kami. Lako banci nggejapken uga belinna keleng atendu. Sebab kegeluhen enda sementara ngenca. La ieteh kami katawari paksana. La ieteh kami katawari sura-surandu mengizinken kami guna tetap setia ndahiken dahin i babo doni enda. Tapi i bas paksa enda, Bapa, iajarindu kami guna banci bagi Rasul Paulus, si tetap jadi cerminen si mehuli nandangi jelma si nterem. Erbage perbebenna, erbage permasalahenna, erbage situasi si secara manusia seh kal suina iakapna. Tapi la pernah ituduhkenna nandangi jelma si nterem kerna kinisuin daging kulana enda. E makana ajarindu kami, Tuhan. Melala kal situhuna perbeben kami. Melala kal situhuna situasi perekonomian, situasi pendahin, si erbahanca kote kal kami i bas kiniteken kami. Tapi ajari kami, Bapa, segelahna ola min enda icidahken kami mahanca ersurutna kiniteken teman-teman kami. Tapi bahanlah, Tuhan, i bas erbage situasi kehidupan kami. Tapi kami tetap banci nuduhken makana kami bersukacita i bas Tuhan. Seh makana kami ras kerina si lit i bas sekelewet kami nggejapken tuhu mbelin kuasa Tuhan, seh makana Bapa, inikmati kami kegeluhen enda bagi si ngena atendu. Bujur Bapa, bujur i bas kerina keleng atendu, ertoto kami, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, si jadi Juru Selamat kami. Amin. Mari kita ersikap guna ngaloken lakon persadan si badia.